Díomh cairde cé mar taisibh is mise drithle CnabhF agus tá mé I mo chunaí I mell farste agus fáilte go sathrann sásta. So aniu be méid Johnny Ceardlann Ealaíne bog live agus an rud a tá mé gol cruthaí live aniu na tá muid gol picture a cruthaí ag úsáid pinch agus Bei seo iontach randomach, so an rud go bonasach a bheits méid Johnny na tá méid glacu an pinch agus tá méid glacu a lán dahanana difriúla agus bé mé ag cruthú picture leis na dahanana difriúla seo. So go bonasach tá mé ag cruthú cruhanna agus bei seo ag Johnny picture. Agus tá an ggóil sin get de casta ach bei sé a bhád níos fosa le hiiscint nuair a haismin mé Dave cé tá méid Johnny go bonasach agus Bei mé ag úsáid pinch iscada, mana bhfuil sin agamhse CnabhF is féidir leh an mó seo a úsáid chun picture a cruthú le marcaí. Fiú le pincher bí eile agus si sa teach, fiú a pilú daite, nó rudder bé crayons fiú, nó paslí ála, rudder bí atá agam sa teach is féidir leh seo a cruthú. Tá 3 hour difriúla in úsáid agam aniu, agus an céad hour na Papper buan mar cúdras agam, so be méid úsáid seo agus be méid pinchealar seo, tá pinch iscada agam seo agus tá siad cosal le seo, anis is féidir leh si seo eil ar Amazon fiú, nó beidir san shoppaí cosal Sainsbury's nó Tesco, ach mana bhfuil seo agamse CnabhF ní gadamh seo úsáid, seo just mó a bhain hon an picture seo a cruthú a tá méid taismin Steve, ach mar bhíní mé is féidir leh áirithe difriúla úsáid chun an picture seo a cruthú. Agus an seo tá pinch scuban a pinch agam an seo agus bé mé ag pincheal lá. Tá méidirna difriúla agam commáid agus bé seo iontach mai le úsáid le cruhanna difriúla a haismint. So go bonasach níl mé gol an picture é híon a aber live, but while am gneanhann sibh tos ar cé atá mé ag cruthún seo ar an fapper. Bé mé ag glacu pinch atá níos geal ar dús beire agus é chur séis agus an rud a bheits méid Johnny ná tá méid gol pinch atá a bhád níos dórtha a chur ar bhhar agus bé seo iontach jazz mar seasaí an fianteach agus bé méid úsáid pinch dórtha ina chun na sunraí boga a haismin Steve. Má taobh si bheith géirí seo a cruthú nó a cruthú I mar ná haon is féidir leh na céimena seo a Lanston.
Ealaíne sogam eile críitnithe agus cruthaí agam. An ró sogam go dé bhí méid Johnny an ró sibhabalta seo hóas a rith na Ealaíne nó an ró ar fannacht ag an jury hon picture saoire eil ó go dé bhí méid Johnny. So go buna sac tá marí cruthaí agam an seo agus an dóid ar méid seo na dúsíid méid paint agus daithna difriúla agus in sin ghlach méid paint doratha an sonraí a chur isteach agus sílam nuair chur méid na sonraí isteach bhí sé ó bhád níos silliúr go dé a bhí ar bhain agam. So ní gas díobse marí a cruthaí man leis a bh géirí is féidir libh picture ar bé a cruthaí leis an mó seo. Gur míle mai agah as seo lan san gach daine agus tá siol an gurhain sibh a lán soltas agus bhain mé héana le soltas seo a dhéanamh. Gur míle mai agah gach daine míle buithe slán!